Anggo jabat ilen Tuhan rasa cintai, tobang-tobangi lek ke tu musojid an bope udan. Ke do langa ayah nia, na udan do. Padia songon i jia payung, na sega do payung. Oh, bason goni i ning ayah. Bason goni i, oh, payungku. Goni pe na marisi sude, tare-tare. Oh, bantuson. Ulang ke ayah na ro do udan. Ulang antai au. Ulang antai au mengejar cinta dan kebahagiaanku. Jangan-jangan inilah hari terakhir bagiku ke masjid. Incogot inang, na iangkat do ma au ngon jolo bagas on. O bason tare-tare i suke au. Ke boto amanta i tu musojid an. Na puas ma ilala ia. Aso, dua alak ma ia alai isi ben na ro i udan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma ighfir lana. Rabbana taqabbal minna. Oh Tuhan, ulang halangi ami ro tu musojid on. Len di ami ketetapan sumbayang marjamaah on. Tarimo kasih ya Allah. Ima anggo madung mungkap rasa cinta i tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke do langa umak mangaji tu Purba, na urang-urang sehat do, ubat do jau na mangaji on ning umak nai. Jabat non pasuodot etekmu na sonang ma ulala i. Marsuodot dongan-dongan i. Olo, ulang tarlembet au.